Tunia hi nikum 2024, Kolbulei Saihenjang khomun a cheng Pastor Mangcha, ama Kolbulei nikum a ka chena hon chu. Chulai chu hin tukum 2025 a hin, athah tu kit na tua hi chan chan pha ahitai. Hiche hi alei apumpi a ina vet kit diu ahi. Tuni date 20 May tarik 20 le papu ni a hi Pastor pa, Pastor Mangcha, lou a kolbu tu ho chu ka vet kit na hi tuni a. Nikum a chu hilai kah hi ana tu ahin, lai a dah di long a ha gal hi. Lai kah hi ana tu ahin, lai sah lang a pat a khu, lai hampa khol, a khol. Lai khu lampi khat chi phei ahin, lai a pat a khu, lai kah hi ana tu ahin, anoi lang hi mi a kit tai, anoi lang hi. Anoi lang hi mi a ahin. Hiche lai, hiche agi khat hi, agi hi kimu ding ahin. Hiche lai hi agi hi mol kitun na. Hiche lai, hiche hi agi ahin, hiche hampa themkhat akihoi phei na hiche hi. Hiche agi hiche hi. Nikum a chu hilai, hiche apam ahin. Len lou, nikum a chu lei neo khat abol a. Hiche a chu 40, 45, 40 ti ho tabang hi sum amu ahin tukum a hi. Lai dung ho bep hi hung ding nikum a chu. Ichan ho bep hi hung ding agi hiche hi hin. Chulai a pat na hi chu Dahdil phung. Dahdil phung a kipat na hi lai kah bou hin hiche a hi 40 val amu hi sum. Anoi lang hi mi a kit tai chu. Tukum a hi, hiche nikum a abol sang a double a len jo. Alei pumpi a abol ahitai. Bu jong khoma ahin bu khel lang pe. Hilang gei khat tu ahitai tukum a hi. Hiche a hi sum ijat amu dem. Nikum a bon lai kah bol a 40 val amu thei le. Adam a le hiche ho hi. Tua hi lung chu angai na hi, kolbu hi, hita hi um hi, koi koi a hi jong la phat. Hiti tian phat lai a hi, hita hi khat ve hi ana hita hi heng a, lung chu tabang a um ji. Ego ama hi lung um tah ba ji asunga hi. Lung um ji hi asunga. Ahivang chu hi, hita hi um pei pei lou. Changphat jou le, hung hoi tho tho kit ahi ma. Tuna sah lang ka veu te Dahdil hong chu ha ka thei le. Kiat ngan chu hen lang thang kikang le tui a tui le hi Dahdil hong hi. Aga dan chu. A Kolbulei hi, chu koi. Lang peh kho lou neinu bung hi lang kho lou neinu bung a. Apam kho lang peh kho hin. Hiche khu in neo khat kimu khu tui. Akom khu tui thava dung. Hiche lou pam hi lai hi tui thava dung hi lai. Lai tui thava dung. Hiche a tulu a tui achop jiu. Lou kapna ding, ahilou a le ipi ipi ham, tui angaichat lai le. Hiche a kha tulu a kha tui achop jiu a man jiu. Koma aigi phung ham, jong le phung khat jong um hiche aigi ham them. Aigi til. Tua lou na lang lampi ka sei hiche lai hin, hiche lai pat na hi. Aban jong mi a, mi lou um kit hi lang a. Chu mi lou lai gate na um in. Hiche lai lou na lang lampi, eiva ka touna chu hiche lang, lai thingphung koi tai. Lang peh a kho lamlen khat um hi lang a kho gari lhai. Hin um a le lai pat a kho Moreh lang jot thei hi lai a pat a. Nikum a Kolbulei chu lai chan dung ho bep. Hi chan dung ho bep hi hung ding nikum a chu. Lai a apam lampi a kipat na. Lai a va ka touna thingphung kho ato hin. Lai a, lai kah hi tua hi. Apum changa tu ahitai, hilang kei a kho, pona kolbu hi chu. Tui thava dung kati chi, tui thava dung chu. Laiya chu buh khoi le, cha kho tulu. Laina chop jiu chu lai hi. Lai ho lou kan le. Lai kum lha a langa hi tui akithal jiu lou kapna ding. Tui chap ding ima ma ma le mai. Mai lei gave ho te mai lei. Chu hi tui thava dung. Tui thava dung. Chu tui tha. Mai hi hybrid na hi ning kuma chu nui langa kho. Alei neo chat abol u hin. Cha jong chu, ju khop se no. Kei me ding. Thum vei lang ga kila a hi me ding in pi ji. Gari neo ji atam tah tah kipu thei lou, ei vanga chu. Pu thei pu mo kan kan ji a bora. Tu kumai chu hai jam pan pan kigu. Chu hi pona mai hi, aling lang gei a. Mai. Mai hi pona mai. Chulai pat na hi kolbu lei. Pam lang gei a kolbu lei ta chi nai pa. Pastor Mangcha. Saihenjang Village. Lou nei pan ta news phatah a ngai. Vannoi thusoh ho. Vannoi thusoh ho hi ngailu a jong poimo hi kingai hi. Thu le la ho jong hi. Thu le la ho. Het lou a poimo, thu khoh la khoh, phat dungjui a. Atia news a ngai hi tua. Lai a pat a hi lang kolbu lei, lang kah hi mai lei. Lai kah hi a ong in um nalai in. Ipi ham pa ham kihe he. Mi ham muchi ham pa ham kihe pa. Tua hi lai kah hi lou kap ding. Hung hin tin. Pum changa mai lei ta hi nasa va le. Ning kuma chu chulai kah kitu hin chulai kah jong chu me jat. Ijat a ju doh va, ijat ka, vel jat ga kipu tam lai kah jong hi. Gari neo a jin kitam pu thei ji hin. Bora a kan thei kan mo a kan ji a ka pu ji a. Chapang ho school kaina hostel a umna uva me. Lha ijat ham khat chu amani na supply nu hi chapang ho amani jal a hi me kichu kha be lou hi. Tu kuma hi la lou thei lou a hung kipu kit de hin tin. Pi jong le mai chu jam pan pan tan. Ahung jam kigo pan pan tauvin. Kah vet an kam jong hoi tah tah umin. Lai kah hi, tuni a hi kap ding hin tin. Tulai hi gu le dai sei thei lou, jou le khon gu ju kit ding jan hi a kigit na ho jong hi. Thi dam thi lou dam hi ta hi um a, da kel kul a. Oi. Kah hi um hi, ning kuma chu lai kah hi free a um mai tai. Ipi mu chiam a tu le, gu hung ju le, tui hung le le, a ban tha kama. Tu kuma hi, a sui lou be ding mai tu hon le ta hi. Hoi, a hoi thei hi tu kuma hi mai, chulai mai hung ga ding hi. Tu hi a hung ke doh. A jam kigut pan pan lai hin, a hung pa, a hung lit, a hung ga lai le khat vei, ina vet kit diu hin tin. Tuni a dinga, ning kuma a kolbu lei, a lei a lit le neo dan ho, a sum mu jan ho, chuteng le, tu kuma itip a bol be am ti ho toh. Mai lei ning kuma itip a bol a, tu kuma itip ham ti ho i vet nau chu. Hichan chung hin tin, May tarik 20, Tuesday. Ni a dinga, chomcha khat Pastor Mangcha lou a dinga, video ina bol nau. Hichan chu tante, kipa me, na. Okay.